Pa aña 2021 nos tin registrá ladronisia 310 insidente, 310 kaso. Esaki ta e sifra algemeen pa ku ladronisia entre otro na sitionan di sambuyadó, for di outonan na sitio di sambuyadó, kabritu, for di negoshi, baiskel, vehíkulo, etc. Etc. Den e siguiente slide los boso por mira e kantidat di atrako den 2021 ku ta 10 repartí entre 3, 2 i 5. Nos ta hasi e diferensha na momento ku e atrako ta den un bibienda ke ta tuma lugá riba kaya òf ku ta un negoshi a wòrdu atraká. Den e diesnan aki tabatin dos kaminda arma di kandela wòrdu usá. Ku usá mi ta referí na menasa, dus no ku a us'é daadwerkelijk lòs tiru tambe. I tres tambe riba kamindanan públiko. Siguientemente por mira e sifranan di kiebro, tabatin un total di 132 notifiká na polis, di kua 48 den negoshi, 25 den akomodashon turístiko i 59 den kas. Ora mi ta sigui pa e sifranan di krimen violento. Pa aña 2021 tabatin 147 insidente di maltrato. E terminologia maltrato ta unu algemeen, kaminda nos ta sigui spesifiká nan den e diferente tipo di maltrato, esta e maltrato, ya, na hulandes nan bisa eenvoudige mishandeling, ta e maltrato simpel, maltrato ku arma, etcetera, etcetera, kaminda bo por mira un diferensha den esei. Destrukshon, nos ta tin total di 119 kaso di destrukshon na aña 2021 i tambe menasa nos a registrá un total di 107 kaso di menasa, di kua 47 menasa general, 36 menasa ku morto, anto 24 menasa ku arma. Ku arma por ta arma di kandela, pero tambe por ta arma otro tipo di arma ku pa lei ta wòrdu konsiderá arma.